Ragazzi, attenzione, rallentiamo un attimo perché è il momento di collegarci È il momento di viaggiare Con un uomo che vive al di là Ah, un profeta Al di là, di più Un profeta Un maestro Un maestro di vita Uno che ti fa viaggiare stando comodamente a casa tua Lentamente Super Hoffman Uno che ti fa viaggiare comodamente seduto a casa tua L'inventore Doppia goccia Ci colleghiamo con Gino, lo spazzino Questo È il cammino di Gino, lo spazzino Senza sciarpe non si parte No, che c'è? Visco lento, senza mento Tu è forte Un po' Un piwn, un po' E adesso Come tutti i giorni La musica No Marco Charles Voglio cocciare Non si ammoscia Senti il basso Ma basta Ragazzino Ascolto Inizia La rima Ti giro Lo spazzino Anche il grano Nella mano Fa felice Pudinano Sotto il ponte Di baracca C'è Biarino Che fa la cacca Ma cosa c'è Giro Giro Torno Casca Tutto il mondo Casca La terra Di tutti Giù per terra Giro Tutto a posto Chi sei? No Sentivo Tutto a posto Anche oggi me lo chiedi? Sì no Perché sentivo che ti lamentavi Non vorrei che stai male Tutto a posto Tutto a posto A ferragosto Tutto a posto A ferragosto Ora esci Sennò Ti sposto Te lo fai Di me Lo sai Dove Ti sono I guai Perché non te mai Giro C'è tua madre Su cellulare C'è mia mamma Su cellulare E di di venire qui E di suonare Giro Paga lei Voleva sapere Se puoi passare A prendere i totani Per cena Mangio i totani Per cena E mia mamma È troppo scema Magari dirlo Tu di persona Povera donna Sto registrando Esci dallo studio Esci dallo studio Devi uscire Sto registrando Il programmino Di Cino Lo sacchino Lo spazzino Mi fai la cortesia Se vedi l'osella Di lì Sei tutto a posto Tutto a posto A ferragosto Tutto a posto A ferragosto Sei scema Ho detto Se incontro Luisella Probabilmente dopo Vi ira registrare qui Chiedi se è tutto a posto Tutto a posto A ferragosto A posto A ferragosto A costo A costo A costo A costo A costo Mi aspetto Domani Su Video music Ma no È CO2 Un bacio a quell'originale Ciao Gigi Un bec Un bec Grazie a tutti.